Mi will mek yuh know everything weh mi a go do before mi do it. Good. Hello. This is Miss Jenny. She run the bar, so yuh know her? Ever see her face before? No. Yeah, look pon mi, look pon mi, so yuh have to do mi. Hug mi, brother mi. Hug mi. She recognize yuh though. She a tell mi bout a incident weh gwaan inna di bar. She see it pon camera. Mi nah bring up back di past, but mi a show yuh something. Di past can come back and haunt yuh more while. A she govern a whole a dat stretch yah. See di bredrin weh come check mi di other day weh name Kingman? A mi significant other dis. It's when yuh forward round yah so, man, yuh know seh people have dem eye pon yuh. And yuh see when yuh leave offa di farm, don't forward pon di block unless a mi and yuh a road. Yes, sir. Yeah. Yuh want something inna di bar? No, man. Alright. So far. Try wid him this year. Try wid him. Alright. Come, but still, yuh know. Mi just follow him and follow back him. Follow him, follow company. 'Cause him old man try wid him too. Him old man never inna him life physically, but him old man used to send some money fi him go and try match up two little things, but it him tek and almost invest inna scam. So yuh old man, yuh old man deh? Mi old man deh inna di Big Apple, yuh know. Him did get a little farm work thing and him did run off 'cause him did need fi mek some money fi him youth. Yuh see, a dat a di issue wid dem young youth, yuh know. So di father dem inna dem life guide dem certain way. Dem always end up on the wrong road. That's why mi a tell yuh, mi a try stand up, yuh know, and mek sure seh mi do di right thing. But right now, all di little thing dem weh go down pon di farm, is like it have mi head a waste star, 'cause mi a tell Miss Mullins seh, how long yuh a go have people fi a watch over my head? 'Cause mi nuh know if dis Radcliffe youth ever try anything else. And yuh have it pon di farm too. Next thing dem come and see, nuh can find yuh and see yuh hurt yuh. Yeah. So yuh haffi cover him too. Not just yourself. Mi a go and pree still, but Miss Mullins seh fi leave it to him because I feel like him a go deal wid some things, so. Well, him is a man of him word, yuh know. I can tell yuh that much about him. When yuh go, mi know, don't mind. So, mi a never get seh a must somebody weh yuh know, 'cause a somebody weh Kingman know good too, so. Yuh know. Yeah, man. He's a cool brother, yuh know. I waan tell yuh still, when mi did get locked up fi 3 years, a some money mi a move in and end up dat a some money out a fi him account, a so mi get locked up. Dat a one a di biggest problem I have wid Kingman too. Weh him do fi Kingman, mi nuh want him do nothing fi jeopardize anything, fi lead back to Miss Mullins. And it come like seh him nah see weh mi a seh. Miss Jenny, I tell yuh, he's a very directional man. So him set him mind to something, and yuh see, through him see himself as a people person and always a stand up fi poor people. He's a man weh yuh cyaan too gi no talk sometime once him start focus pon dat thing deh. But like mi seh, mi a gi him a talk differently still and see weh can go on. Every situation yuh deal di same way. Some situation yuh haffi know weh yuh a do. Yuh haffi know yuh use caution and move smart. And Kingman nah move smart these days as it relates to Radcliffe. And him know di type of person Radcliffe is. So weh yuh know dat boy from? Long story. I know yuh haffi sit down and reason pon mi and yuh. Cha, cha. Yuh go a work, so. Chase! Yes, uncle. Tell Black Chiney seh send a cold Dragon fi mi. I want cold Malta fi mi too, please. Cold Dragon and cold Malta? Yeah. Sir? Uncle, dem have saltfish. Yuh want saltfish too? Chase, weh mi tell yuh seh mi want? Alright. Just carry weh mi tell yuh seh mi want forward. Mi never tell yuh seh mi want nothing else. Yeah, uncle, uncle. And when yuh a forward, carry di box come. So mi can buy some things. Youth. Tek time wid him, man. Sure. Jen, mi tell yuh something, man. Youth, It's a handful. Be a beast like that. No, uncle. Thanks. Miss Jen, a wi really inna season yah now, yuh know. Mi can come give yuh now. Yuh see dem something yah? Good fi yuh. Yeah. Yeah, man, good fi yuh. Yuh never tell mi seh yuh have grape pon di farm. Yeah, man, but hold on deh. Hold on, hold on. What happen to it? Chase. Yes, uncle. Forward. Yes, uncle. Wah happen to yuh shirt? Mi tie him hot. And tie him hot. When mi tell yuh bout things weh appropriate yuh, dat nuh look good a people place deh. Weh di rest a di grape deh? Mi must seh, mi never eat nothing dis morning, so mi tek some of it. Sorry. No, hold on deh. Forward. Tek time wid him, Numbers. Yuh have a whole heap a things fi learn, yuh know. A carry mi carry something fi somebody. Yuh cyaan consume it and then tell mi seh a hungry yuh did hungry, bredda. Yuh deh pon di farm from morning, yuh mean nuh eat? A farm it, oh, hold on. How yuh a go tell people seh yuh deh pon a farm and yuh nuh consume nothing from morning, youth, when so much food deh pon di farm? A di people dem things yuh eat out, it nuh look good. No, I get no time fi eat. What yuh mean nuh get? Come get up and work. I never get no time, and then by the time seh we bathe and get ready fi go. Hold on, 'cause mi cyaan get di label. This nuh look good. So give me that too. Just go on with that. Mi go do this.